Don marli ajo phirlo seta Hamren Civil Hospital along pen si kachelang asai neli kai sitame ningjever. Pen pining ve la-an apor sitame kaningje nangkok alamthe abangke neli All Party Hills Leader Conference Hamren Town Area Committee a President hoi ahin pensi kipulo. Lasi jasemet ladak West Karbi Anglong Hamren angkangpi dak Hamren lapen Socheng a constituency kapuri do lapen ke part of Amreng ta penang kapuri do. Lasi ladak si kachelang avarsai abang non ajo baji 4 apor sitame dak si kelang un-elo pu CT scan pen lahai instrument kave pen ajok non Diphu ka-refer lo. Lasi Diphu lele aphrang tovar abeng kopine pina pusita lake sorkar atum si adaito lo. Lasi neli nanglitum aphan kasorsa o kangtung puke kali, sitame ilitum akhei akesung abang ladak Hamren Civil Hospital along kaike tame neli ningjeverlo, kaprek kaprek asai angdeng, kaprek kaprek a-press meet kedopon along seta lapen Facebook along ta jo padap ta neli tokponver. Sita pini arni ladak Karbi Anglong Autonomous Council EM, Medical EM alangli anu angkok chevarvelang lapen Karbi Anglong a Chief, a CEM sitame pini arni anta Hamren a medical along instrument kenangji an ahormu lahai pini arni anta dordepinlang. Laso ajok non sitame ladak si kachelang avarsai ason ason instrument kavedet ajok non nelitum baji 4 adap the-ang prin preli apor Diphu an pali nangkokpo. Lasi Karbi Anglong arat kadokave sitame ning pung nangkok alamthe ke lahoi lahai lo. Lasi ladak isi headquarter dak SP do, dak additional SP do, Hamren Civil do, dak Civil SDO do, lapen ke magistrate do, DC do, sitame pini lason akesung si dak chechak nanglo. Dak ICU kave pen chenglok, CT scan, ultrasound lahai instrument amukha kavedet ajok pini ningkan 20 aphrang, ningkan 20 aphrang ke regional government lo seta halaso ahut ladak medical a compound ingram longle lapen ke ladak staff atum kaita pangthirjirver lapen quarter chedo thip saide seta pini national government kevang pen pini ladak theklonglo kangram kasa-ur obostha masi ave. Lahai asai angdeng neli jongjung ale longni pu aphan neli achuveng bajir ta neli mathathe seta ladak West Karbi Anglong Hamren angkangpi along kedo Socheng lapen Hamren arat akesung abangke neli jok le phu sitame chechak un-e lapen langdunding abangke un-edet. Lasi non sitame Socheng a constituency along Umchara polling station along hadak Hipialo pu isi arong, Tisso Gaonbura arong do, hadak don 30 40 amekar do, hadak Tisso hem neli pinu, nelitum apurial lo, neli pinu aphan patumi dap keso chevanlo ladak sitame tumi dak nangkele pensi dak ke un-elo pusi kaningje. Lasi keso kacholong ta tumi dap amat, tumi dak nangkele pensi keso dak abang un-elo pusi dak a doctor atum pen ningjelo, se tumi angbong neli ta neli bang avedet. Tumi hojai sai angdeng kaprek kaprek asai angdeng dopik ajok neli bang avedet. Sitame tovi ajo neli hojai pen nangkele baji 8 ra chitim nangkele pensi loge loge dak hospital chevanglo. Lasi lason a condition si mandet dak doctor atum pen chingkilo. Oh, un-elo ladak ke apotsi nanglitum mesen adim chepon nangkokpo pu. Ajoine pen non nelitum kebarlo Hamren pen Diphu. Seta tovar abeng jongsi kopine pina pulote dak abangke public atum ke adaito avelo, Karbi Anglong Autonomous Council sorkar kachari, sorkar along kachiripdun tong akethe keding abangsi responsible pu abangsi neli ahin pen ke pachiniponlo. Lasi neli nanglitum angno kevang kangtung o puke kali, puvoiphit sitame ilitum akhei, ilitum akesung langdun un-edet ajok non Diphu kebarpo. Thakok ha, naloge. Karbak pon teklo, rung ponkok teklo, nipu nipa rung ponkok na. Do ma? Ik sarmen do bo? Narbak det no da.